Supermerkådu, tendan Dominikånu, ya este siha i pigas, pigas båso, no? Pugas El Molino. Pigas Campos. Guaha ayu siha na apeyidu giya Guam. Giya islan Guåhan. Pugas Pimco. Ya i aseite. I låña. Yan i chåda', atan este. Bulan chåda'. Yan i dalai. 80 pesos. Filete di mero. Ekua' taimanu umasångan este gi fino' CHamoru. I guihan. Ya esta tiempon Nabidåt guini. Sa' på'go i primet diha gi Nobiembre, este siha i salami, i sasón para i sabot, goya, este, longanisa, longanisa criolla, Agrofem. Wow. Carnita tipo A. 60 pesos. Carita de cerdo. Tal y cual. Salchicha. Chuletas båboy. Kuånto bali-ña? Tal y kuånto mås. Este siha i kondimentos. Yan i kåtne, kåtnen båboy. Chuleta de cerdo. Masa de cerdo. Kalan baråtu, lao ai ti baråtu. Kåtnen guaka. Tal y håfa mås guaha. Ya håfa este? Kasabe. Kasabe. No, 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 solo estoy haciendo kasabe. No hay pata. Oh my God, i paramos. Ah, okay, y el agua. El agua. I leche. Carnation leche. Batata. Åhos. Taimanu este? Kuånto este bali-ña? Ekua' kuånto enao sa' pesos Dominikånu. Ya enao i gellai. Este gellai. Pimiento, lechuga, papåya, tomåtes. Håfa este? Pepino, broccoli, kalamasa, repollo, ya enao, biskocho. Esta makpo' este na video.